taleplerimize, isteklerimize karşı duyarsız davranması, bildiğini okuması, toplumun sağlığını değil, çalışanın haklarını değil, kendi yandaşlarına ya da işte büyük firmaların ihtiyaçlarını gideren koşulların oluşturulmasıyla ilgili yasal düzenlemeler yapmasına bizim tepkimiz tabii ki büyük olacak. Bu tepkiyi tek başımıza göstermemiz mümkün değil. Bunu toplumun çeşitli kesimlerdeki başta sağlık emekçileri, diğer emekçi gruplarla, çalışanlarla birlikte bunu yürütmemiz gerekiyor, bunu ortaya koymamız gerekiyor. Bu anlamda zaten son dönemde, özellikle son bir ayda hükümetin bizim aslında çokça tahmin ettiğimiz, en azından bu konuda çeşitli kez basında küçük de olsa yer alan haberlerin aslında ne kadar doğru olduğunu, yani bu hükümetin başta başbakan, bakanların, diğer alt bürokratların bu hizmetleri sunarken aslında kendi ceplerini de doldurduklarını, kamuoyun bütün kazanımlarını tamamen heba ettiklerini, bu özelleştirme furyasıyla beraber bir yandan işçi emeği sömürürken öbür taraftan o işçilerin emeğini sömüren şirketlere, aracılara paraların akıtıldığını, oradan da kendilerinin de nemalandığını, kendi parti, kendi işte çıkar gruplarını güçlendirmek için oralara para akıttıklarını biliyorduk. Bu son yolsuzluk olaylarla beraber bunun yani ne kadar doğru olduğunu kendileri bir şekilde istifa ederek çocukları gözaltına alıp tutuklanarak öğrenmiş olduk. Biz de bu hükümetin pervasız yaklaşımına karşı tüm çalışanlar, tüm emek kesimi biz Ankara'da bu hafta içerisinde 11'inde bir miting düzenlemeyi hedefledik. Bu mitingin temel hedefi bu yolsuzlukların, bu hırsızlıkların hakkıyla ortaya çıkarılması, halkın kendilerini temsil edecek insanları özgürce seçebilecek ortamlar oluşturmasını talebimizi yineleyeceğiz orada. Buradaki temel sıkıntımız halkın tümünün bu konuda duyarlı kılınmasıdır. Çünkü halk her ne kadar bu yolsuzlukların, hırsızlıkların, rüşvetin çarkının döndüğünü bilse de bunu biraz daha içselleştirmek, anlatmak, buna karşı tepkiyi büyütmek, geliştirmek ve halkın çıkarlarına uygun iktidarların yaşam bulmasını sağlamak için böyle buna benzer mitingleri ve duyarlılıkları geliştireceğiz. Hep beraber yapacağız bunları. Buradaki sağlık mücadelesi tek başına bir anlam ifade etmiyor. Eğer diğer alanlardaki çalışanların mücadelesi ortaklaştırılırsa bir potada bu talepler asgari düzeyde toplumun karşısına çıkıp dile getirilirse bir anlam ifade edebileceğini düşünüyoruz. Ben bu mitingden umutluyum. Hani en azından toplumun büyük bir kesimi bu mitinge ilgi gösterecektir diye düşünüyorum. Bu daha başlangıç diyoruz. Çünkü sonuç itibariyle sadece bir mitingle bizim duyarlılığımızı göstermemiz yetmez. Birçok mitinglerle, birçok toplantılarla, yürüyüşlerle bu isteklerimizi yüksek sesle dile getireceğiz. Zaman zaman ki biliyorsunuz sağlık alanında bizler iş bırakıyoruz. Yani diğer çalışanlar iş bırakıyorlar. Ya da işte hizmetten gelen güçlerini kullanıyorlar. Öyle söyleyeyim. Bunlar maalesef zaman zaman etkili oluyor ama zaman zaman da etkili olmuyor. Çünkü bunu biraz genel grev şekliyle, tarzıyla bunu geliştirmek, bu konuda hakikaten kendisini halkın yanında gören partilerin, bütün örgütlerin, yapıların, derneklerin, sendikaların bir arada bunu yüksek sesle söylemesi çok kıymetli bir şey. Hükümetin anlayacağı değil. Hükümet çünkü bir tercihte bulunmuş. Sermayenin ihtiyaçları olan şeklinde yasaları çıkarıyor, ülkeyi yönetiyor. Bizler de diyoruz ki halkın çıkarları ön plana çıkarılmalı. Halk, emeğin
ihtiyaçlarına göre, insanın toplumun ihtiyaçlarına göre yasalar çıkarılmalı. Buna göre dizayn edilmeli. Sadece sağlık değil, eğitimde de, çalışma koşullarında da, insanların barınma koşullarında da, ısınma, tatil, yani bütün haklar konusunda hepimizin bir duyarlılığı olmalı. Bu duyarlılık içinde yüksek sesle hep birlikte bu duyarlılığımızı dile getirmemiz ve hükümetin bu konuda adım atmasına adım atmasını sağlamamız icap ediyor. Ben toplumun bu konuda yani az buçuk biraz duyarlı olduğu konusunda bir umudum var. Bir umut taşıyorum. Dolayısıyla burada çalışanlar kendi emekleri için, toplumun sağlık hakkı için başta bizler Türk Tabipleri Birliği, İstanbul Tablosu ya da sağlık meslek örgütleri olarak ilk, ana temelde beklentimiz bu çerçevede ama yine de bu 11 Ocak'ta yapacağımız Ankara'daki mitingle tüm çalışanların, bütün toplum kesimlerinin taleplerini ortaklaştıracağız, orta dile getireceğiz ve bunları ileriki günlerde de kararlılıkla sürdüreceğiz. Bunun peşini bırakmayacağız.